Ccna d isefra. Tadwilt sɣur Taseɛdit At Ḥmuda. Azul merra fell-awen, ay imsefliden i la ɣ-d-ittwalin ass-a di tedwilt-nneɣ. Azul d aḥmayan s ixxamen-nwen, ama d wigad yellan daki di Lkanada, wigad yellan di tmurt, neɣ wigad yellan di Fransa, neɣ di tmura nniḍen s umata. Dɣa, am akken tuɣem tannumi, yal tadwilt nettawi-yawen-d inebgi. Ass-a, inebgi-nneɣ d Ḥakim Qasi, ad s-nini ansuf yes-k, a Ḥakim. Azul fell-am a Taseɛdit. Azul merra ɣef widak i ɣ-d-ittwalin tura. Tanemmirt i leɛraḍa-yi ɣef tedwilt n ccna d isefra. Ḥakim, tessufɣeḍ-d aseggas iɛeddan, neɣ en 2020, yiwen n l'album umi tsemmaḍ Tudert. L'album-agi sliɣ-as, sliɣ akk i tezlatin yellan deg-s, ama deg isefra, ama d lmusiqa, d ayen izaden, dɣa ad ak-nini tanemmirt, neɣ félicitations. Iwenneɛ. Tizlatin Ṭṭir, Bɣiɣ ad kem-ttuɣ, Ttawil, Ulac i yecban tudert. Tizlatin igerrzen, d ayen yeɛnan yakk tameddurt n yimdanen. Dɣa ad ak-nini tanemmirt aṭas, aṭas. Nebɣa ad aɣ-d-thedreḍ cwiṭ ɣef l'album-agi. D acu ara d-iniɣ ɣef tesfift-inu i d-ssufɣeɣ taneggarut, Tudert, la vie. D leqdic i yi-ṭṭfen kra iseggasen, u akken i s-qqaren, mi ara d-yeffeɣ leɛtab ɣer tafat, d ayen yessefraḥen. D acu kan, ilindi mi d-nwi ad nexdem lancement, donc meɣres-nni iɛeddan, le 28 mars ilindi. Imir-nni yebda yakan le Covid, donc din i teḥbes ddunit merra, deg Lkanada, din i bellɛen kullec. Ihi, bon, teqqim akken. D acu kan, bon, d ayen yessefraḥen quand même, ssufɣeɣ-d l'album-agi, ɣer-s tesɛa n tuɣac, snat n tuɣac xedmeɣ-tent d Muḥ Lɛid Deflawi, u d netta daɣen i yi-ixedmen la traduction, tasuqilt ar teqbaylit, ou même temps la transcription. Ayen i d-nnan lɣaci, neɣ akken i s-qqaren widak i s-yeslan, neɣ widak i yuɣen l'album, neɣ widak i t-téléchargin, parce que bon, xedmeɣ-t daɣen sur les plateformes numériques, sur Facebook, sur YouTube, sur la chaîne inu. Les critiques sont plutôt positives. U d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Donc, ssarameɣ ad ikkes fell-aneɣ lhemm-agi. U ad nuɣal ad nexdem timeɣriwin, ad nexdem les spectacles, ad nexdem ayen nniḍen. U ad yili wejdid ɣer zdat. Ḥakim, di tezlit-ik umi teqqareḍ Ṭṭir, tenniḍ: "Xas ulamma yebna s ddheb neɣ s leḥrir, deg lqefṣ itbir ur yettaf tilelli-ines. Ula d amdan, ma din kan i yettdewwir, ad d-yas wass tarwiḥt-is ad iḍaq deg-s. Ɛyiɣ, ɛyiɣ ad waliɣ timura yakk d leǧnas, ay atma, bɣiɣ ad ɛiceɣ ya lukan yiwwas." Tanemmirt deg isefra-yagi, d isefra ad ttḥulfun yakk yemdanen, lameɛna keččini meqqar tenniḍ-t-id, neɣ tu as osé le dire, ma d wiyaḍ ttmenyafen ad kemmlen tamɛict n ddel, wala ad tt-id-frun ɣef yiman-nsen. Tanemmirt a Ḥakim. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef tezlit-agi? Tizlit n Ṭṭir thedder ɣef tlelli, ɣef tlelli n umdan. Tikti tusa-d deg, akken i s-qqaren, deg acu mi neqqar les oiseaux migrateurs. Donc, i izemren ad ruḥen deg tmurt ar tmurt, ad beddlen tamurt akken bɣan. Ur sɛan ara les frontières, ur sɛan ara, ur ḥwaǧen ara ad xedmen lviza neɣ ad demandin lviza i wakken ad ruḥen deg tmurt ar tmurt. Ihi, da i teqqar-d, mi ara d-yili umdan deg yiwen umkan i yella, ur yezmir ara ad iruḥ anda nniḍen, ur yezmir ara ad ivoyaji, ur yezmir ara ad iffeɣ, ur yezmir ara ad ibeddel lariya. Am akken atan deg lḥebs. U lḥebs-ayi, c'est akken daɣen akken yebɣu yili, ɣas yebna s ddheb, yebna s leḥrir, yebna s wayen yebɣa, lḥebs d lḥebs. Bnadem mi ara d-yili yettwarez, yettwaṭṭef, yeqqim, il est obligé ad yeqqim deg yiwen umkan, il perd sa liberté, donc truḥ-as tlelli-ines. Et d aya fac i thedder justement tizlit-ayi. U tikti-ayi n tlelli tuɣal-d daɣen deg aṭas n tuɣac nniḍen deg ṭebsi-ayi-inu. Imi i d-nehder ɣef ṭṭir, tura ad nsel i tezlit-agi A ṭṭir. A win yufan tiqlam ṭṭir ad yettferfir, izmer ad yextir tamɛict i yeffɣen fell-as. Netta i yeẓran anda yaxir, anda ur yettlir, netta i yeẓran tamurt anda ad yaf lehna-s. A win yufan iqlam ṭṭir ad yettferfir, izmer ad yextir tamɛict i yeffɣen fell-as. Netta i yeẓran anda yaxir, anda ur yettḥir, netta i yeẓran tamurt anda ad yaf lehna-s. Tudert sɛiɣ maca akka i bniɣ fell-as. Aytma ɛyiɣ, yenɣa-yi lhemm d lweswas. Ɣas ulamma yebna s ddheb neɣ s leḥrir, deg lqefs itbir ur yettaf tilelli-ines. Ula d amdan ma din kan i yeddewwir, d-yas lawan tarwiḥt-is ad idaq deg-s. Ɣas ulamma yebna s ddheb neɣ s leḥrir, deg lqefs itbir yettaf tilelli-ines. Ula d amdan ma din kan i yeddewwir, d-yas lawan tarwiḥt-is ad idaq deg-s. Bɣiɣ ad waliɣ timura bnan leǧnas. Aytma bɣiɣ ad ɛiceɣ lukan yiwen wass. Win ur yextar tamurt anida d-ilal, win ur yextar aniwa d imawlan-is, yiwen yettɛic akken i d-yewwi lḥal, wayeḍ meskin atnan berrikit i wussan-is. Ulac winna yextaren anida d-ilal, ur yelli win i yextaren imawlan-is. Yiwen yettɛic akken i d-yewwi lḥal, wayeḍ meskin tenneqlab-as tewriqt-is. Di lhemm ɛyiɣ, ddunit ur nesɛi ara lsas. Lehna i bɣiɣ ahat fell-i ad d-yali wass. Di lhemm ɛyiɣ, ddunit ur nesɛi ara Di tezlit nniḍen i teqqareḍ, bɣiɣ ad kem-ttuɣ. Teqqareḍ-as, ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ ad kem-ttuɣ, ur zmireɣ ara. S tayri rɣiɣ, aql uksaneɣ ara. Tayri-nneɣ mačči d tayri, tayri-nneɣ d tala. Lhan imeslayen i d-tenna di tezlit-agi. Meɛna nekkini bɣiɣ ad fehmeɣ a Ḥakim, imi tt-tḥemmleḍ aṭas, aṭas, ayen i tebɣiḍ ad tt-tettuḍ. Tanemmirt. Tizlit "Ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ ad kem-ttuɣ". D ay, yeɛni, lukan winna i yufan akken i s-qqaren, xaṭer dayi win i d-iheddren am akken atan yettcetki. Yettcetki-yas i tin iḥemmel. Lukan yufa, ur s-iqqar ara "Ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ ad kem-ttuɣ". Ad s-yini "Ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ ad kem-sɛuɣ i lebda". Axaṭer iḥemmel-itt, tḥemmel-it, ttɛicen tayri zeddigen yeṣfan. D acu, tayri-nsen d awezɣi, c'est un amour impossible. Justement, akken i s-qqaren, les exemples, mačči d ayen i ixuṣṣen, surtout ɣur-neɣ akken i deg tmura n Leqbayel, anda sin mḥemmalen, d acu, ur zmiren ara ad ɛicen tayri-nsen, ur zmiren ara ad ɛicen kif kif, neɣ ad zewjen, ad zdin, axaṭer yiwen d amerkanti, wayeḍ ur yesɛi ara idrimen, yiwen n taddart-ayi, wayeḍ n taddart nniḍen, pour plein de raisons. Akken i s-qqaren, yiwen ur bɣan ara imawlan-is, ur t-bɣan ara. Anda surtout tiqcicin d imawlan-nsen i tent-ittakken, neɣ, c'est-à-dire qui accorde la main de la fille à celui qui la demande. Ou, par exemple, mi ara nxemmem, ad nẓer kam umedya neɣ l'exemple n Ccix Lḥesnawi, c'est un exemple parlant. Anda yesɛedda ddunit-is, umbeɛd pratiquement weḥd-s. Et un amour qui n'a pas pu vivre, tayri ur yezmir ara ad iɛic. Donc, yeffeɣ, iruḥ, il a gardé tayri-nni, yeǧǧa tayri-nni deg wul-is, u yeqqim akken ama d asmi yemmut. Ad nuɣal ar tezlit "Ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ ad kem-ttuɣ". Ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ ad kem-ttuɣ, ur zmireɣ ara. S tayri merɣiɣ, aql-in ur uksaneɣ ara. Ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ ad kem-ttuɣ, ur zmireɣ ara. S tayri merɣiɣ, aql-in ur uksaneɣ ara. Tayri-nneɣ mačči d tayri. Tayri-nneɣ d tala. Tayri-nneɣ mačči d tayri. D asif laḥmala. Tayri-nneɣ mačči d tayri. D tayri n lehbala. Tayri-nneɣ mačči d tayri. D yir lḥala, d yir lḥala, d yir lḥala, ay ul-iw, d yir lḥala. Qqaren deg zik ayen illan medden, ad k-iɛetteb wa k-yesseṛwu lemḥayen. Kečč ay ul-iw ur tselleḍ ula i yiwen, xdem ṛṛay-ik yak d nekk ara ixellṣen. Qqaren deg zik ayen illan medden, ad k-iɛetteb wa k-yesseṛwu lemḥayen. Kečč ay ul-iw ur tselleḍ ula i yiwen, xdem ṛṛay-ik yak d nekk ara ixellṣen. Akken i xedmeɣ. D nekk kan i yenṭerren. Ayen ssarmeɣ. Tebɣa-t meɛna mačči akken. Akken i xedmeɣ. D nekk kan i yenṭerren. Ayen ssarmeɣ. Tebɣa-t meɛna mačči akken. Ḥusseɣ teẓriḍ. Tarwiḥt-nni izedɣen. Ters-iyi tuqiḍ. Kulci yeffeɣ i yifassen. Ayen ay bɣiɣ ɣer tmeṭṭut ufiɣ-t ɣur-m. Ayen ttmenniɣ ad ɛiceɣ ussan-iw did-m. Ayen ay bɣiɣ ɣer tmeṭṭut ufiɣ-t ɣur-m. Ayen ttmenniɣ ad ɛiceɣ ussan-iw did-m. Yeɛreq yitri ulamek. Targit nɣil ad necrek. Yeɛreq yitri ulamek. Targit nɣil ad necrek. Ddunit-ayi i nemlek. Deg temda-s wis ma neslek. Ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ-kem, ad ttuɣ ur zmireɣ ara. S tayri merɣiɣ, aql-in ur uksaneɣ ara. Ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ-kem, ad ttuɣ ur zmireɣ ara. S tayri merɣiɣ, aql-in ur uksaneɣ ara. Tayri-nneɣ mačči d tayri. Tayri-nneɣ d tala. Tayri-nneɣ mačči d tayri. D asif leḥmala. Tayri-nneɣ mačči d tayri. D tayri lehbala. Tayri-nneɣ mačči d tayri. D yir lḥala, d yir lḥala. D yir lḥala, ay ul-iw, d yir lḥala. Ḥakim Qasi iban-d di Montréal aṭas ayagi. Dɣa nekk s timmad-iw ẓriɣ-k aṭas di tmeɣriwin, les Québécois, timeɣriwin n la communauté. Meɛna tikkelt tamenzut ideg k-ẓriɣ aṭas ayagi, deg yiwet n tmeɣra, xdem-itt-id le groupe Borbania, dɣa ad asen-iniɣ azul, di tzeqqa n le château. Telliḍ yakan meẓẓiyeḍ, dɣa truḥeḍ tecniḍ akkenni snat n tezlatin neɣ ma tlata. D ayen igerrzen, ass-nni déjà tɛeǧbeḍ i waṭas lɣaci si la communauté-nneɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella ussan-nni kan i d-tusiḍ, neɣ ma yella txedmeḍ yakan les spectacles uqbel winna. Ḥku-yaneɣ-d ɣef la période-nni. Tanemmirt. Nekki leḥqeɣ-d ɣer Montréal en 2003. Imir-nni yakan, déjà mi d-leḥqeɣ, donc ufiɣ-d kra les artistes, kra les musiciens, ssneɣ-ten déjà dagi, ssneɣ-ten déjà deg Lezzayer. U même temps, kmaṣiɣ ttissineɣ widak i yellan dagi, widak i d-yusan déjà qbel-iw. Xedmeɣ la première prestation i xedmeɣ vraiment deg le Canada, xedmeɣ-tt dans une petite salle. Je pense qu'elle n'existe plus tura, isem-is, ɣɣaren-as la Butte Saint-Jacques. C'est sur la rue Saint-Jacques, à côté de la place d'Armes. C'était un petit bar spectacle, genre Balattou à peu près. Umbeɛd, deg sinna daɣenni, j'ai fait une participation avec le groupe Canada Raï comme musicien deg le festival jazz en 2003. Au même temps, daɣenni deg sinna i kmaṣiɣ umbeɛd, donc, avec la communauté kabyle, j'ai participé donc plusieurs fois avec le CAM, donc, deg Yennayer, deg le 20 avril, dans d'autres festivités aussi. L'hommage i Slimane Azem, pas mal d'autres participations. Donc, deg imiren, pratiquement depuis 2003, armi d tura, il y avait peut-être des périodes anda, pour des raisons plutôt professionnelles, donc j'ai arrêté un peu, donc lliɣ un petit peu moins présent deg la scène artistique. Mais d acu, c'est-à-dire j'ai toujours été là. Et puis, de plus en plus, tura nesɛa des artistes, des musiciens i d-yusan, nemyussan gar-aneɣ, nxeddem pour faire toujours un bon travail, nxeddem leqdic yelhan, u ad neddu ɣer zdat. Ḥakim, txedmeḍ une vente dédicacée, waqila di le 20 août-nni 2020, di le restaurant Le Carrefour. Nebɣa ad nẓer amek iḥulfan-ik, ma ruḥen-d aṭas n lɣaci, ma tferḥeḍ s la vente-nni. Tanemmirt. Xedmeɣ la vente dédicace le mois d'août-nni iɛeddan, effectivement, deg le Carrefour. U d ayen s wacu i ferḥeɣ aṭas, aṭas. Yeɛni, aṭas n lɣaci d-yusan, nemlal-d merra, nehḍer, nqeṣṣer, nettaḍsa. Surtout que qbel wannect-en, nesɛedda lechur n confinement, anda yiwen ur iẓẓar wayeḍ, yiwen ur itteffeɣ d wayeḍ. Ihi, c'était vraiment une belle occasion aussi. Et wa sen-iniɣ i kra widak i d-yusan, tanemmirt tameqqrant. Ferḥeɣ vraiment mi tellam yid-neɣ. C'était vraiment quelque chose de très beau. J'aurais souhaité, c'est-à-dire, ukan am lebɣi, ilaq rniɣ xedmeɣ d'autres ventes daɣen. Mais d acu, d ayen kan, tɛawed lḥala daɣen, teqqel ɣer le confinement, la fermeture. Ad nerju, ad neṣber, nessaram akka sya ɣer zdat, ad d-asen wussan axir n tura, u nɛawed ad neqqel ɣer tmeɣriwin, u neqqel ɣer les spectacles. Et ça sera avec grand plaisir. Tura ad nɛeddi ar tezlit Ttawil, dɣa ruḥet kan s ttawil. Tanemmirt. Yebɣa ad yexdem ttawil. Ilemẓi ad yexdem ttawil. Ttawil i yebɣa ad yexdem ddunit-is, ad tt-iseggem d tin akken i yebɣa wul-is. Dayen yeɛya deg lhemm, yeɛya deg uḥebber d uxemmem, yebɣa ad iɛic amur-is. D ttawil i yebɣa ad yexdem ddunit-is, ad tt-iseggem d tin akken i yebɣa wul-is. Dayen yeɛya deg lhemm, yeɛya deg uḥebber d uxemmem, yebɣa ad zhun wussan-is. Anda i yeṭṭal tbelleɛ deg tmurt-is, ulac ṭṭmeɛ ma yella xuṣṣent tuyat-is. Yegguma tamɛict n lexdeɛ i s-d-yeqqimen ad yetbeɛ widak-nni irewlen qbel-is. Ttawil, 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 ttawil. Yebɣa ad yexdem ttawil. Ttawil, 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 ttawil. Ilemẓi ad yexdem ttawil. Mačči les milliards i yebɣa, les bazars d les villas neɣ d château deg la Suisse. Yebɣa ad iɛic deg lehna, tamezduɣt-is d lxedma akken ad yelhu d wexxam-is. Mačči les milliards i yebɣa, les bazars d les villas neɣ d château deg la Suisse. Yebɣa ad iɛic deg lehna, tamezduɣt-is d lxedma akken ad yelhu d wexxam-is. Meɛna acemma yufa belɛent fell-as tewwura, tura yettlummu deg zzher-is. Dduklent fell-as tlufa, ṣṣber-is dayen yekfa, yugad ad yeffeɣ deg leɛqel-is. Tura yenɣa-t ddemmer, yessusem ur ihedder, d lkas kan i d ameddakel-is. Ṣṣura-s am umesmar, ataya yesṭeg lber yexla, merra leǧyub-is. Tura yenɣa-t ddemmer, yessusem ur ihedder, d lkas kan i d amwanes-is. Ṣṣura-s am umesmar, ataya yesṭeg lber yexla, merra leǧyub-is. Acḥal yessarem ad yeɛmer, tǧeǧǧigt-is n leɛmer, tinna i s-yewwin leɛqel-is. Mačči d kra i yeṣber, ɣer daxel yezza yeqber, melmi ara d-yekfu leɛmer-is? Yebɣa ad yexdem ttawil. Ilemẓi ad yexdem ttawil. Yebɣa ad yexdem ttawil. Ḥakim, xas ulamma l'album-agi-inek Tudert d amaynut, meɛna ahat ad d-theggiḍ ayen nniḍen d ajdid seg wass n ass-a. Tanemmirt. Ih, yella ujdid, yella umaynut. Llant tizlatin tijdidin, llant tidak-nni atentan en préparation. Yella wayen i xeddmeɣ i nekki, c'est-à-dire i uṭebsi ajdid neɣ l'album, le prochain album. Yella wayen i xeddmeɣ daɣen en collaboration avec d'autres artistes dagi-nneɣ. Donc, pour des chansons, donc des musiques, des paroles et tout. En même temps, kra les chansons, nebɣa ad nexdem gar-aneɣ, donc ad tent-nɣenni, et on va les faire une collaboration. Au même temps, je suis en collaboration avec le Hassan Ziani aussi, le grand Hassan Ziani pour un album qu'on est en train de préparer pour une jeune chanteuse. Aql-aɣ nessajad justement tuɣac yiwet yiwet. Malheureusement, akken i s-qqaren lḥala-yi, c'est un peu difficile, donc on peut pas se déplacer, on peut pas collaborer vraiment akken nebɣa, mais c'est en bonne voie. U j'espère que sya la fin de l'année, peut-être début 2022, ad yili ujdid, u d'ici là, sûrement ad yili wayen ara d-yeffɣen cwiya cwiya, donc des chansons, éventuellement des nouveaux clips, et ssarameɣ ad wen-iɛǧeb. Ḥakim, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ma yella wawal i tebɣiḍ ad tiniḍ i wigad akked tigad i k-iḥemmlen, i wigad i k-yettabaɛen, i k-isellen s waṭas. Tanemmirt. Awal i widak i yi-ḥemmlen. Ad s-iniɣ nekk daɣen ḥemmleɣ-ken. C'est vraiment un plaisir, c'est-à-dire quand je vois tous les encouragements que je reçois, soit sur Facebook, neɣ en personne, neɣ en message. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. U d ayen daɣen qui me pousse à aller de l'avant et à essayer de faire mieux, à produire encore. Et annect-ayi, i nekki, i nekkni, i teqbaylit, pour notre culture, i la communauté i yellan dayen ɣur-neɣ da, nekkni dagi deg Kanada. Et d acu ara d-iniɣ daɣen, j'espère que nezmer ad nemɛawan gar-aneɣ, u ad nexdem, ad nruḥ ɣer zdat, akken ad neddu ɣer zdat, akken ad nexdem ayen yelhan. Et je suis ouvert à toutes les propositions, à toutes les possibilités de collaboration. Donc, annect-ayi d ayen i s-neqqareɣ merra i yinaẓuren-nneɣ da i yellan, swa deg Kanada neɣ anda nniḍen. Et afus deg ufus, akka ara neddu ɣer zdat, akka ara tifrir teqbaylit, akka ara nezmer ad neqdec akken iqwem, u nexdem lḥaǧa, nexdem leqdic yelhan. Et U d acu daɣen ad d-iniɣ i kemmi a Taseɛdit, i kra widak-nni i iqeddcen sur Facebook, sur les réseaux sociaux, i yebɣan ad issalin taqbaylit, i yebɣan ad ixedmen, yeɛni, les choses bien, d'une façon professionnelle, surtout et de bon niveau. C'est des choses qu'il faut encourager. Leḥwayeǧ ki lazem s wacu ara nzux, il faut encourager. Et akka-yi ara neddu ɣer zdat. Tanemmirt-nwen, ḥadret iman-nwen, ad ken-iḥrez Rebbi. En hommage i Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tizlit Ssendu sɣur Ḥakim Qasi. Tanemmirt. Ssendu, ssendu, tefkiḍ-d udi d amellal. Ssendu, ssendu, akken ad neččar abuqal, akken ad neččar abuqal. Ndu, ndu, ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. Ndu, ndu, ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. Xsayt iḥzen ifassen, d kemm ay sɛiɣ d lbaḍna. Ulama laẓ yettwassen, lḥif yezzuzen i tecna, nusa-d ɣur-m ad nessendu taxsayt-iw teɣra, ilhu. Iɣi ad yendu yefru, ad yendu yefru, s lfeḍl-ik a baba-inu. S lfeḍl-ik a baba-inu. Ssendu, ssendu, tefkiḍ-d udi d amellal. Ssendu, ssendu, akken ad neččar abuqal, akken ad neččar abuqal. Ndu, ndu, ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. Ndu, ndu, ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. A taxsayt berka tura, la ttwaliɣ qrib d azal. Ɣur-m i d-rriɣ tuttra, bɣiɣ-kem ad d-terreḍ azal. Ssendu s ufus s lqis, udi yufrar yettḥerqis. Kkseɣ-d aɛber d nnefs-is, aɛber d nnefs-is, i temɣart d warraw-is. I temɣart d warraw-is. Ssendu, ssendu, tefkiḍ-d udi d amellal. Ssendu, ssendu, akken ad neččar abuqal, akken ad neččar abuqal. Ndu, ndu, ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. Ndu, ndu, ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. Wigad i ɣ-d-isellen, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad awen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-teqqimem yid-neɣ, imi ɣ-tettabaɛem yal ass. Dɣa ad s-nini tanemmirt tameqqrant i Ḥakim Qasi i d-yusan ar ɣur-neɣ, i d aɣ-d-ifkan tizlatin-is. Tikkelt nniḍen ahat ad tili tedwilt akter n taki. Dɣa neǧǧa-yawen lehna ar tikkelt nniḍen. Ccna d isefra. Tadwilt sɣur Taseɛdit At Ḥmuda.